โอเคสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้มาอีกรอบนะคะยังอยู่ที่ Radio Asia นะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเจออะไรน่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะเมื่อเช้านั่งฟังก็พบกับคุณKartini มีความทรงจำไม่ค่อยดีนะคะคุยกับคุณ Kartini เมื่อเช้าคุณ Kartini เนี่ย you're the director of the radio station right คุณ Kartini เป็นผอ.สถานีวิทยุที่เจาะกลุ่มเป้าหมายอายุ18และเด็กกว่านะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่เมืองไทยเนี่ยยังไม่ได้ทำนะคะก็เลยคิดว่าน่าสนใจก็เลยจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ I just told my audience that for 18 and younger it's a group that Thailand actually doesn't have yet, and it's very interesting. So, what make you think it would work? Actually, the initiative was spearheaded or it was initiated by the government. Also because, in my presentation, I also mentioned that the Gen Z is one of the biggest sector of group of people, of population, not only in Malaysia but in the world, that it's going to now enter into job market. Right. So they have been becoming very important. So it's not about whether we know whether it will work or not, but we need to address this group. Right. Because you cannot ignore them, and because some people I have gotten comments saying that the younger generation doesn't have purchasing power, and most commercial broadcasters purchasing or airtime or selling airtime to client is very important. However, we have an objective. So it's not about just commercialization, but also servicing a community, servicing a sector, which is the youth, which has so many potential, but doesn't have much content for them. I mean, there's so many content on TV or on YouTube. Anyway, there's your MTV, there's the all the channels that servicing them, but these are very entertainment based. Which content? How are they going to get information that is related to them? So this is not about whether we know it will work or not, but we have to come out something to ensure that they get information. โอเคคุณผู้ฟังก็ถามเขาว่าอะไรตัดสินใจให้ทำสถานีวิทยุที่เจาะกลุ่มเป้าหมายไปที่เยาวชนอายุ18และต่ำกว่านะคะคุณKartini Tini, just call me Tini. คุณผู้ฟังคงชินกับความโก้ของดิฉันแล้วคุณทีนี่บอกว่าเป็นเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องคิดว่ามันจะเวิร์กหรือเปล่าแต่เป็นเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่เฉพาะในมาเลเซียแต่ว่าในโลกนะคะแล้วก็เขาก็เป็นกลุ่มที่สื่ออื่นมีคอนเทนต์สำหรับเขามีทีวีมี MTV มีละครมีอะไรก็ว่าไปแต่วิทยุเนี่ยไม่มีเพราะเขามองว่าเจเนอเรชั่น Z เนี่ยที่หลายคนบอกว่าไม่ใช่กลุ่มที่จะสามารถสร้างรายได้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีกำลังของเขามีกำลังซื้อมีอำนาจในการเป็นส่วนผลักดันในการตัดสินใจของที่บ้านนะคะเขาก็เลยมองว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่ควรจะถูกละทิ้งไม่ควรจะถูกละเลยโอเค so of all the radio show you have on your station can you pick maybe one of the most popular one and tell us about it I will gauge because it's very difficult to say which one is most popular because we do enter surveys and we can see the highest rating ones. But for radio station, the most popular would naturally be by default in the morning and also drive time because the prime time because people listen to the radio in the car. So if I pick a segment within these two main belt, okay, our morning ones we have I Wanna Be. So I Wanna Be talks about career that is unconventional, something that the youth can think about. Like we talk about career as a barista. We talk about a career just last week about a female pilot, a cake decorator. All this because you can see now the younger generation have moved into different job preferences. Not all Gen Z or Gen Y even wants to work in corporate the 9 to 5. True. So this has changed also with the youth. A lot of them have online shops now selling bags, shoes. So we discuss, we have this segment where we have different people with different occupation and expose them further to, it's beyond becoming a lawyer or engineer. Right. You can even become a barista and make it as a career. What's the name of the show again?
I wanna be โอเคก็ถามเขาว่าโชว์ไหนที่คิดว่า popular ที่สุดแน่นอนก็เป็นโชว์ที่ออกอากาศช่วงพรามไทม์นะคะก็เป็นโชว์ที่เขาเรียกว่า I wanna be I wanna be แปลตรงตัวก็คือฉันอยากจะเป็นนะคะเขาก็พูดถึงว่าเนื่องจากมันไปเจาะกลุ่มที่เด็กวัยรุ่นที่จะกลายเป็นคนทำงานในอนาคตเนี่ยเขาก็พูดถึงอาชีพต่างๆซึ่งแน่นอนสำหรับ Gen Z นี่นะคะหรือ Gen Z ภาษาไทยก็จะเรียก Gen Z ใช่ไหมมันก็จะแตกต่างจากรุ่นก่อนๆเพราะเขาจะไม่นึกถึงการทำงานในออฟฟิศละเขาจะนึกถึงว่าถ้าฉันจะไปเป็นบาริสต้าล่ะไปเป็นคนชงกาแฟ career path หรือว่าเส้นทางการทำงานของฉันคืออะไรถ้าฉันจะเป็นคนไปตกแต่งเค้กล่ะหรือว่าถ้าฉันอยากจะเป็นนักบินผู้หญิงล่ะมันเป็นไปได้ไหมนะคะก็เหมือนเป็นหนึ่งในรายการที่เป็นที่นิยมเพราะว่าเป็นช่วงไทม์ไทม์ด้วยช่วงไทม์ไทม์อย่างที่คุณผู้ฟังก็น่าจะทราบดีแหละว่ามันก็จะเหมือนกันทุกประเทศนะเป็นช่วงที่ขับรถนั่นเองตอนเช้ากับตอนค่ำนะคะ so how do you engage the listeners so we usually called this in this program or just in general maybe in this program in this program so basically the engagement I think all the other radio stations are already working on so it's always on the social media the origin the traditional phone call and we also have WhatsApp and voice note because sometimes we realize that actually the younger generation they prefer to send this text or they might not be able to respond almost immediately so voice note so this we have a WhatsApp line so it comes in through various channels you know previously maybe about 5 years ago email response was also used but I think in this age email is no longer relevant because it's not quick enoughคือว่ากำลังจะจบช่วงเบรกกาแฟคุณผู้ฟังเดี๋ยวจะสรุปเลยละกันก็ถามเขาว่าได้สื่อสารกับแฟนรายการของเขายังไงบ้างแน่นอนทางแบบประเพณีนิยมคือแบบโทรศัพท์นะคะ traditional แล้วก็มีอย่างของเราใช้ Line ใช่ไหมคะแต่อย่างของในมาเลเซียเขาใช้ WhatsApp กันก็เป็น text มาเพราะ generation เนี้ยชอบ text มากกว่าหรือไม่ก็อัดเสียงส่งคำถามคุยมาถ้าอย่างเป็นรุ่นดิฉัน รุ่นก่อนนี้ก็จะเป็นอีเมลนะคะแต่สมัยนี้เขาก็ไม่ค่อยอีเมลกันแล้ว สมัยนี้จะเป็นแบบแชทกลุ่มแล้วนะคนละรุ่นค่ะค่ะโอเค thank you very much for your time Thank you so much. sorry that I just interrupt your break you didn't get to have coffee Thank you so much ค่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวถ้าเจออะไรน่าสนใจนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังอีกส่วน Facebook Live ที่จะสัมภาษณ์บ่ายนี้บ่าย3นะคะเดี๋ยวก็มาเจอกันเป็น section ภาษาอังกฤษบน MRN นะคะแต่ว่าสำหรับรายการวิทยุที่น่าสนใจจากประเทศอื่นในอาเซียนเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์เรื่อยๆค่ะ